Ce que l'on appelle la mer de Kiev est en réalité un lac artificiel de 110 km de long. Il s'étend des environs de Kiev à Pripyat, dans la zone d'exclusion de Tchernobyl. À Kiev, certains craignent le déclenchement d'une sorte de tsunami radioactif pouvant atteindre la capitale si le barrage devait céder. Des composants radioactifs ont en effet été trouvés au fond de ce lac artificiel, particulièrement dans sa partie nord. Ce scientifique de haut niveau a conçu un robot flotteur pouvant détecter les rayonnements gamma en profondeur. Nous l'avons rencontré à 30 km de Tchernobyl. 50. Ça fait 50. Regardez, même avec une exposition de 77 secondes, vous pouvez voir du césium. On trouve donc bien des sédiments radioactifs au fond de ce lac, à des niveaux bien supérieurs à la normale, comme on peut d'ailleurs l'observer en d'autres endroits de cet immense bassin. La présence de substances radioactives dans l'eau se retrouve inévitablement dans les poissons qui ingurgitent des plantes et d'autres nourritures encore. Ainsi, celui qui mange ce poisson consomme des éléments radioactifs. Nous nous dirigeons maintenant vers une autre plage, un peu plus loin, pour y tester la qualité des sédiments. Outre les radionucléides, qui sont une survivance de la catastrophe de 1986, les scientifiques observent que la rivière amène de nouvelles pollutions en provenance des environs de Tchernobyl. Selon Igor, il est impossible d'établir quelle partie de la mer de Kiev et des eaux environnantes sont contaminées. Nous avons réalisé des mesures à cet endroit précis. Et oui, ici c'est propre, mais en d'autres endroits, nous trouvons une accumulation de radionucléides. Allons maintenant plus au sud, pratiquement aux alentours de Kiev, près du grand réservoir de Vyshgorod. Ici, nombreux sont ceux qui organisent pendant l'été des pique-niques, qui viennent pêcher et nager. Je ne suis pas inquiet du tout, parce que je ne vais de toute façon pas manger ce poisson, juste le pêcher. Je sais parfaitement ce qu'a été Tchernobyl, mais nous sommes ici en aval.